Tavidyut-agi n zzit d yemma ɛzizen i tt-id-iceggɛen di tmurt. Tefka-yi-d ciṭuḥ n zzit, tefra-tt daxel chantier. Xas akka tfuk tavidyut-agi ad tefra, ḥaca ma d asmi ara mmteɣ ur tt-ttḍeggireɣ ara. Yemma ɛzizen n tmurt tessawal-iyi-d kul lweqt agaru chantier ɣef 10. Ta yemma ur yi-d-tessawiḍ ara. Xas ur d-tessawiḍ ara, aql-iyi ḥusseɣ. Xas ur tesɛiḍ ara iṣurdiyen, ur ẓriɣ ara amek i txeddmeḍ, tessawaleḍ-iyi-d. Ḥemmleɣ-kem aṭas. Ɣayeb. Ttruɣ fell-am. Ad sɛiɣ axxam ayen ihan di ddunit bac ad kem-in-afeɣ di laxert. Ḥemmleɣ imawlan-iw, ḥemmleɣ-kem. Ẓer atmaten-iw akk ẓriɣ-ten selken iqerray-nsen, ḥaca nekk i m-d-yeqqimen. Ur sɛiɣ ara nekkini. Ad Sidi Ṛebbi wid nekkini yawi ɣer ɣur-m akka i tmuḍ akka. Nini fu ixdem ad tawi di ddunit-agi. Ḥemmleɣ-kem a yemma ɛzizen aṭas. Akka tejreḥ tasa fell-am, fell-i, nekk i tejreḥ tasa fell-am. Zik sawal-iyi-d i lweqt-agi. Ass-agi ruḥ ad xedmeɣ, mačči bɣiɣ kan wid akka tḥesseɣ lweqt i fi tessawaleḍ akken i ma yella wi d-isiwin, iwacu wi d-isiwin? Ah, iwacu wi d-isiwin a yemma? Tesmumḍ-iyi, tessawaleḍ-iyi-d kan déjà. Ḥemmleɣ-kem. Ḥemmleɣ-kem a yemma n terwiḥt. Tqelliq ara. Tqelliq ara fell-i nekkini. Ḥemmleɣ-kem aṭas, aṭas. Ur yi-teǧǧiḍ ara xas akka temmuteḍ, ẓriɣ belli tettxemmimeḍ di ddiya ɣef tella. Bɣiɣ nruḥ ad ẓreɣ udem-im, bɣiɣ nruḥ ad m-kkseɣ akk-nni ɣef wudem-im, bɣiɣ nruḥ ad kem-sudneɣ. Bɣiɣ ad ẓreɣ udem-im yeɛca mi teṭṭseḍ weḥd-m di laxert, d acu m-yeḍran, d acu teḥwaǧeḍ. Uf, bɣiɣ ad ẓreɣ am wa, ṣṣifa-m akka i kem-iṭṭfeɣ ɣer ɣur-i. Bɣiɣ ara ad kem-yečč wakal, bɣiɣ ara teqqimeḍ weḥd-m akkenni. Mi k-ɛawdeɣ-kem ad xedmeɣ, ad xedmeɣ ayen yelhan, ad ɛiwneɣ, tqelliq ara fell-i. Akka. Ad rǧuɣ Sidi Ṛebbi yisem-iyi yid-m, ncallah. Ok, ma terwiḥt, ḥemmleɣ-k.